Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi sa, tơdơi hrơi Khua tal sa bơyan Khua Adai rai. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai laĭ hăng ta. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô pô mơyang, črăn 8, mơ̆ng glông 5 truh pơ glông 11. Lơm Yêsu Khua mŭt amăng kơđông Kapharnaum, hmâo sa čô khua tơhan nao pơ Ñu kwưh rơkâo: Ơ Khua, nô tơm kâo rơwen rơwo, ruă kơtang, dŏ đĭ krŏn amăng sang. Yêsu Khua laĭ: Kâo nao pơsuaih ñu. Khua tơhan laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo ƀu gôp ôh čơkă Ih amăng sang kâo, samơ̆ tŭ kơ Ih pơhiăp ha boh đôč, anŭn nô tơm kâo amra suaih. Kơyuadah kâo anai tui kơ dŏ gah rơgŭ arăng mơ̆n, samơ̆ kâo hmâo tơhan, hăng kâo laĭ kơ pô anai: Nao bĕ, ñu nao. Kâo laĭ kơ pô anŭn: Rai bĕ, ñu rai. Kâo laĭ kơ hlŭn kâo: Ngă bĕ anai, ñu ngă. Hmư̆ anŭn, Yêsu Khua lăng hling hăng laĭ kơ ƀing pô tui Ñu: Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, Kâo aka ƀu ƀuh ôh sa čô pô hmâo pran đaŏ gưt prŏng tui anŭn amăng ană Israel. Kâo laĭ kơ ƀing gih, sĭt lu pô rai mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ ƀơ̆ng huă hăng Abraham, Isaak tôm Yakôb amăng dêh čar Pơtao Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Adơi amai ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai laĭ hăng ta. Yêsu Khua pơtăm brơi kơ ta. Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ sa čô rơwen rơwo, nô tơm ană pô khua tơhan. Yua mơ̆ng pran ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, anŭn yơh ană ñu Yêsu Khua pơsuaih yơh. Anŭn yơh ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, Ñu amra pơsuaih brơi djŏp tơlơi ruă kă, gah drơi jăn, gah pran jua, brơi kơ ta hmâo tơlơi mơak rơnŭk rơnua. Mơ̆ng Yêsu Khua ta hmâo bơng pơtlaih. Mơ̆ng kơdrưh kơang Yêsu Khua ta hmâo tơlơi hơdip phrâo. Anŭn Yêsu Khua rai ƀơi lŏn tơnah anai, Ñu pơtlaih ƀing ta. Ta tơguan Ñu rai juă ƀing ta, hăng pơtlaih ƀing ta. Anŭn yơh ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua bĕ abih pran jua ta nanao. Mơ̆ Yêsu Khua tĕk djơ̆ drơi jăn pran jua ta, pơtlaih ta rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ta anai. Kwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta hmâo pran gưt kơjăp, khăp kơtang. Hăng rơkâo Mĭ Maria gum djru brơi ƀing ta nanao mơ̆n. Amen.